Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai 3 mông 10 mơnit, laih anŭn kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀô̆ eng djŏp anih anŏk. Tơlơi kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk mông anai lĕ, yua hăng tơlơi ur krao ƀiădah anŭn tơlơi bầu cử gah čar Kur, laih anŭn đảng Sam Rainsy gah hăng đảng Hun Sen, wơ̆t hăng gah đảng Pui Hlin, laih anŭn đảng pơtao ñu, laih anŭn rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah anŭn ta dưi ƀuh gah lăm čar Kur dih, ñu hmâo tơlơi plĕ hră, laih anŭn kiăng ruah glaĭ khua, laih anŭn ƀăng thŭn 2022, laih anŭn thŭn 2029 pơ anăp dih. Hrup anŭn tui ta ƀuh ră anai ƀiădah anŭn lu biă mă đảng gah Campuchia. Samơ̆ lu črăn đảng, ƀiădah ƀăng anŭn jing ñu klâo črăn, jing ñu đảng pơprŏng, laih anŭn mrô sa, gah đảng ană plơi pla, gah thủ tướng Hun Sen. Dua, laih anŭn gah đảng pơtao kơ ƀing ñu, laih mrô klâo, gah đảng Pui Hlin, laih anŭn rơbat hrŏm hơbĭt gah Sam Rainsy, ta dŏ čang rơmang ră anai. Ƀiă thâo hmâo mơ̆n ană đảng pơkŏn dơ̆ng, yua dah kiăng tơgŭ đĭ, laih anŭn kiăng pơgăr kơ lŏn čar kơ ƀing ñu, laih anŭn kiăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih anŭn tăm tơ̆ tăm kơnar. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, ƀiădah ta yap jing klâo đảng, jing ñu đảng prŏng kơ lăm čar Kur kơ ƀing ñu, mrô sa đảng gah Hun Sen, laih anŭn arăng lăp pia đảng ană plơi pla, laih mrô dua đảng gah Pui Hlin, laih anŭn ƀiădah anŭn kơnuă đảng Sam Rainsy, mrô klâo, laih anŭn đảng gah ană pơtao kơ ƀing ñu, laih anŭn klâo đảng anai jing hmâo ƀuh, laih anŭn hmâo hră plĕ phiếu, laih anŭn kiăng đĭ nao pơ anăp, laih anŭn kiăng ƀơ̆ng kơjăp, laih anŭn ngă khua mua, laih ba ană plơi pla, laih tơlơi hơdip, laih anŭn wai lăng lŏn tơnah, laih anŭn lăm čar Kur kiăng đĭ ai, laih anŭn tơlơi abih bang, abih bang bruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi bầu cử ñu ƀăng lơ 5 blan 6 thŭn 2022. Kiaŏ tui hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng ƀing Kur ñu hmâo pơr rĕ, laih anŭn ƀiădah gah đảng tơpul thủ tướng Hun Sen, jing ñu hmâo hĭ phiếu bầu, laih anŭn 5,3 triệu. Tơ̆ng gah tơpul đảng Pui Hlin pơčrang kơ ană ƀôn sang 1,6 triệu, laih anŭn đảng gah tơhan, wơ̆t hăng gah pơtao kơ ƀing ñu hmâo lĕ 9000 hră hmâo plĕ brơi kơ đảng ñu anŭn. Tah hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi laĭ, hăng tơlơi bơnga biă kơ ƀing ñu, wơ̆t ră anai ka ƀu thâo krăn ôh, pô đảng pơpă ñu dưi mŭt laih anŭn djă dơ̆ng grê pơtao laih anŭn lăm thủ tướng ƀing ñu tŏ tui dơi. Ƀiădah kiaŏ tui hăng tơlơi ñu hmâo ruah laih anŭn blan hrơi rơgao, laih anŭn lĕ Hun Sen dŏ djă akŏ kơ čar Kur ră anai. Laih abih bang bruă, laih tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn thủ tướng Hun Sen dŏ djă ră anai, laih anŭn pơ anăp dih. Ƀiă kiaŏ tui hăng tơlơi phiếu bầu ñu anai, ƀiădah ñu kiaŏ tui thủ tướng Hun Sen mơ̆n ăt dŏ djă akŏ kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n ƀăng dŭm hrơi rơgao, ƀiădah anŭn tơlơi bầu cử kơ ñu hăng tơlơi iăt kret, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi hơdip mơak mơai, laih anŭn tơlơi abih bang, laih anŭn tơlơi plĕ hră, hăng tơlơi hiam klă. Hăng hrup anŭn mơ̆n mông anai ta hmâo ƀuh, ƀiădah anŭn črăn kơ ñu, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơpul gah đảng Hun Sen, ñu hmâo tŏ tui laih ƀăng hrơi anai, hmâo lĕ 7,1 triệu cử tri, laih anŭn tham gia, laih anŭn pơ xã, laih pơ huyện. Hmâo 80%, laih anŭn yua kơ tơlơi dưi kơ Hun Sen dŏ git gai nao pơ anăp dih dơ̆ng mơ̆n. Tah kiaŏ tui hăng tơlơi đảng pơkŏn dơ̆ng, abih tih đảng lăm čar Kur hmâo 17 mơta đảng gah anŭn gah tơpul politician, laih anŭn kiăng hơduah, laih anŭn kiăng kiaŏ tơlơi git gai, đơ đam đih anŏk anŭn. Hrup anŭn mông anai ta ƀuh, laih anŭn tơlơi đĭ ai kơ ƀing plơi pla ană ƀôn sang, laih anŭn gah xã gah huyện. Plĕ hră, wơ̆t hăng mông anai hmâo jing ñu 1 triệu, laih anŭn 2 triệu, laih anŭn ƀăng grê, laih anŭn ăt Hun Sen đôč dŏ đĭ, laih anŭn djă akŏ lăm gah xã, gah huyện plĕ hră mông anai. Kiaŏ tui hăng tơlơi pơdah brơi kơ abih bang xã huyện laih anŭn ƀing pô kơnuă Hun Sen laih anŭn ăt khăp kơ Hun Sen, laih anŭn plĕ ră anai jing ñu đĭ mơai tui, laih anŭn jing ñu pơ thŭn 2023 anai ăt Hun Sen mơ̆n djă akŏ, laih anŭn wai lăng čar hơgŭm kơ čar Kur ră anai. Tŏ tui hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ƀăng lơ 26 blan 6 anai jing ñu hmâo tơlơi Yuan lĕ kết quả thực tế ñu, samơ̆ mông anai ta abih bang pran jua ta thâo tui ƀuh, laih hăng tơlơi bầu cử, laih anŭn cử tri kơ ƀing ñu, laih anŭn abih bang bruă, laih anŭn ta hmâo ƀuh. Hrup anŭn mơ̆n, tui kâo ta mĭn glaĭ pơ čar Việt Nam kơdih. Hơtŭ Đảng Cộng sản đôč met wa ayŏng adơi. Yua hơget tơlơi anŭn kâo ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi. Pơ lĕ pơ čar Kur, ñu 17 đảng, arăng nao tui ngă tui anai ngă tui adih. Samơ̆ yua hơget pơ čar ta, ră anai. Kơnơ̆ng Đảng Cộng sản, Cộng sản, tơdah Cộng hòa ñu đĭ, ñu kŏn brơi, tơdah lĕ Đảng Dân chủ, ƀing ană čar ƀai ta ñu kŏn brơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu ngă hăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀu hmâo sa mta tơlơi tui. Laih ta dŏ hơdip amăng tơlơi hlŭn mơnă, laih anŭn ta či pơjing kơ hơget ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh hăng tơlơi anŭn. Tui hăng čar Kur, čar Kur yơh tơlơi hơdip ñu ƀiădah anŭn tơlơi rin hloh kơ čar Việt Nam. Samơ̆ ñu dŏ hmâo 17 đảng, laih anŭn kiăng, laih anŭn ruah, laih anŭn kiăng djă akŏ, laih anŭn wai lăng lŏn čar kiăng đĭ ai. Samơ̆ pơ lĕ kơ čar Việt Nam kơ ƀing ta ră anai. Hơtŭ Đảng Cộng sản đôč met wa ayŏng adơi ah. Laih ta ƀuh. Tui anŭn, ta thâo krăn chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀlŏr, ñu lĕč, laih anŭn tơlơi hơdip ƀu tơm tơ̆ tơm kơnar. Laih anŭn ñu kiăng kiaŏ tui tơlơi hơdip kơ ƀing ñu. Ñu hơr pơdjai, laih taih ta taih. Ñu hơr ngă hơget ngă hơget, ñu hơr mă lŏn tơnah ană ƀôn sang ta ñu mă. Laih ñu hơr juă tơlên kơ ƀing ta ñu juă tơlên. Hrup anŭn ta ƀuh ôh met wa ayŏng adơi. Tơlơi anai jing ñu ƀu djơ̆ tui tơlơi hơdip kơ ta pô met wa ayŏng adơi. Tơlơi hơdip kơ ƀing ñu, tơlơi hơdip sat pat, laih tơlơi hơdip ƀing ñu, tơlơi hơdip tơjuă ană ƀôn sang. Kiăng prai lui tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi nao rai. Laih hrup anŭn mơ̆n, ih ƀuh djăp čar, pơdih pơdih ñu hmâo lu đảng, lu phe, laih anŭn lu kơnuă mă bruă, laih anŭn kiăng pơjing tŭ, laih anŭn hlơi, ană plơi pla ñu khăp, laih anŭn ñu kiăng đĭ ai. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng Cộng sản, laih ñu kiăng git gai kơ ñu pô. Hrup anŭn mơ̆n ta pơmĭn nao gah ană tơpul mă bruă kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn lu ană mơnuih, laih anŭn kiăng đuaĭ hơdră, pô anai, pô anai, pô anai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta ƀu laĭ ôh. Samơ̆ črăn ñu mông anai ta kiăng hiư̆m pă thâo mă glaĭ tơlơi tui git gai kơ ƀing ta, pơ anih anŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Hrup anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Abih bang bruă ră anai mông anai ta ƀu thâo krăn ôh. Yua hơget lĕ. Tơlơi tui kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ čang hmang. Laih anŭn abih bang bruă, laih anŭn hrup hăng Yuan ngă klin, ngă kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn kiăng pơdjai hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Tơpă djăp čar anih anŏ, laih anŭn arăng tui tranh cử, laih anŭn arăng tui bầu cử, laih anŭn arăng dŏ gir pơsua, laih anŭn hlơi pô đĭ, hlơi pô djă akŏ. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă kơ ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi tui sa mta. Laih anŭn kiăng ngă tui anai ngă tui adih ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn, kâo čang hmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Bruă kơ ƀing ta ngă, laih hrup anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta thâo hluh, djăp čar ñu hmâo hăng tơlơi tui kơ ñu pô. Samơ̆ pơ čar kơ ta ră anai, lŏn ta abih rŏn sua, hmua ta abih Yuan mă, laih tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơm tơ̆ tơm kơnar. Laih anŭn ta djai pơglai, djai pơklô, Yuan pơdjai lui. Yua abih bang bruă, wơ̆t hăng ta tơgŭ đĭ hiăp tơlơi pơhiăp, samơ̆ ñu ataih pơdjai kơ ƀing ta mơ̆n. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi, mông anai hăng tơlơi thâo hluh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mă kơ tơdah ta đuaĭ mơ̆ng anih anŏ ta, kiăng tơgŭ sa ai sa pran sa jua. Tơdah ta sa ai sa pran sa jua, sĭt nik mơ̆n ta či păt glaĭ pơ anih anŏ ta kơ ih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai abih bang bruă, ƀiădah tơlơi tui kơ ƀing ta, samơ̆ sa črăn ta ƀu hmâo. Samơ̆ ƀơi hrơi ta ăt hmâo met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi khăp pap, laih anŭn ta hmâo hmư̆, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai dŏ čang hmang, gah đảng Pui Hlin, ƀiădah anŭn đảng Sam Rainsy, ƀiădah đảng pơtao ñu, samơ̆ ƀu tui blah Hun Sen. Yua tơlơi Hun Sen anai, ră anai, hmâo kơnuă Yuan, laih anŭn dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ñu, wơ̆t hăng čar kơ Kur kơ ƀing ñu, laih anŭn ñu ngă brơi citizen, laih anŭn brơi ƀing Yuan, laih ƀing Yuan dŏ lăm čar ñu, laih anŭn bầu cử, laih anŭn ƀing ih thâo mơ̆n, ƀiădah anŭn tui đưm đă ră hlâo adih gơmơi dŏ pơ čar Kur, ƀiădah ñu laĭ, tơdah ƀing ană Jrai ƀai, ƀiădah čar Kur blah gơmơi ƀu anăm yua kơ abih bang lăm čar gơmơi hmâo Yuan sosel. Samơ̆ ƀing ih thâo mơ̆n, ră anai ƀiădah anŭn ƀing Yuan ñu hmâo quốc tịch Kur laih. Samơ̆ tui ta ƀuh tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, ta jing čang hmang, jing ta rơngot, laih abih bang bruă, yua kơ tơlơi tui anŭn lĕ. Ƀiădah Hun Sen ñu khăp kơ tơpul Yuan. Laih hrup anŭn mơ̆n ñu kiăng kơdŏng đĭ, laih anŭn abih bang bruă kơ ƀing ñu ngă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn. Pơ lĕ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, yua kơ ta ƀu thâo gum gôp. Tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, ča ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ča prŏng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai hơ̆k mơak amăng hrơi anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Laih anŭn bơni lu.